тақпаңды айта салған, мен көрістімдер. Батық. Масқара, мен тұлатын болсам, жоға ма деп жасып. Ақшы қайындыңдар. Батық. Батық. Жүрінгілбен жүрген күләдан таза басым бар, ебелі көтқа семірген жырма бірдей жасым бар, арымақ мүнген жаратып, қас қалдақтай қаным бар, ақсауып деген темірден бос торғаздай жаным бар, алатаудай бабалар, алан десең алыңдар, еркек тұқты құрбандық, мойным алып жаланы, атам десең атыңдар, мен болайын құрбанын, мен етермін, етермін, мен келмеске кетермін, көрмеген құштандарым, көре алмаймен өтермін, қош аман бол артымда, ағайын дос азамат, артымда қалған атар. Ел жұртым саған аманат. Мәңгі. Беріңдер енді бұл жерге. Рахмет. Беріңдер. Аянышты. Шайшысың ба? Құлбек қояға 21 де ғана. Сіздер бастадыңыз ғой айтады. Кен ажық отырайын. Дос болатын. 100 теңгеден. Осы саннан ағырма. 100 теңге болды. 100 теңге. Қазақстанның патриоты болды. Қасбек. 500 теңге. 500 теңге. Келесі де береміз. Соткымайды. Соткымда бар. Ма, сен болчығында банкрот істіпәне. Кеше ойынды. Құрасы ма? Мама, шейлерімді қар. Мама, қымен қар. Құрдың қар отыр.